Yine bir günde, yağmurlu bir günde çıktık yola. Şu anda şeye gidiyoruz. Ayvagedik'e doğru gidiyoruz. Yollar yağmurlu, çamurlu, karlı. Karı görmeye gidiyoruz. Bak dağların güzelliğine bak ya. Ya Allah'ım şu güzelliğe bak. İşte şehrin gürültüsünden buralara geldik dostlar. Her yerim kırılıyor ya. O ne baba ya? Kaç günden beri hava güzeldi de bugün yağmur başladı. Şu sallama olayı da yapsalar güzeldi ya. Amcaoğlum da çok güzel yer tezgah kurmuş. Bak köy pazarı burası dostlar. Her şey var. Evet viraja girdik. Ya yeter ama. Bağırma. Çocukların rahat tepsi çocukları. Hava burada güzelleşti gibi ha değil mi? Sohbetine de doyum olmuyor seninle. Ya burada kör bir yokuş ya. Öyle biraz. Kar yağıyor. Yok kızım yok, kar mar yok. Az kaldı. Gelmek üzereyiz. Yani müziği resmen katlettim. Çalın ne? Şu anda Kahtaran'ın içinde damızda kar yağdı. Kar yağdığı için ses gelmiyor. Saat 15.15. Saat 15.15. İşlerinizde başarılar diler. Evet. Yağmurlu bir gün olmasına rağmen trafik yoğun. Bu taraf. Evet. Az kaldı. Hedefimize varmak üzereyiz. Şu yan tarafı ben size göstereyim. Yan taraf çok süper. Evet. Burası da Mersin canlarım. Görüyoruz Mersin'i. Evet. Biz yolumuza devam edelim gene. Yağmur durdu çok şükür. Burada yerlere bak dostum. Güzel. Çaylar da burada. Bu aralarda Çok harikaymış. dağıttım biraz da son zamanlarda. Yüreğim artık beni yormasana. Gözüm kapandı. Sesim çıkmaz artık bu odalarda. Heves Biraz ederdim mola ya verelim. eskiden. Acıktık. Şimdi yemek zamanı. Artık gücüm Evet sarhoş testlerine geldik.